Frequency. Amylder. Amylder. Instructions. Cyfarwyddiadau. Cyfarwyddiadau. As single dose. Fel un ddos. Fel un ddos. After meals. After food. Ar ôl prydau. Ar ôl bwyd. After meals or food. Ar ôl prydau neu fwyd. Ar ôl prydau neu fwyd. Before meals. Cyn prydau. Before food. Cyn bwyd. Before meals or food. Cyn prydau neu fwyd. Cyn prydau neu fwyd. 30 minutes before food. Coffee or caffeine-containing drinks. 30 munud cyn bwyd, coffi, neu ddiodydd sy'n cynnwys caffein. 30 munud cyn bwyd, coffi, neu ddiodydd sy'n cynnwys caffein. In the morning, yn y bore. Yn y bore. At lunchtime, amser cinio. Amser cinio. At bedtime, amser gwely. Amser gwely. At night, yn ystod y nos. Yn ystod y nos.